Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws. Tau ob peb hnub los no kuv tus YouTube kuj yog muaj me ntsis npa has, tau muab hloov dua laj npaum tshiab na yom. Ces kuv kuj tau muab kuv tus YouTube kaw mus tau li ib as thiv ntawd, kuj ua rau muaj cov phooj ywg thiab cov kwv los tias cov ex sawv daws nej kuj sau ntawv ntau ntau tuaj rau kuv hais tias yog ua li cas tsis pom kuv cov nkauj tas lawm thiab ho tsis pom kuv tshooj YouTube channel lawm no na yom. Ces kuv qhia rau nej tias yog raug me ntsis teeb meem kuv muab hloov laj npaum tshiab lawm xwb thiaj li tau muab cov nkauj kaw tas lawm na. Ces tam sim no uas kuv twb rov qab muab coj los qhib rau sawv daws pom pom kab tib li qub lawm. Es kuj zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg cov nej tseem txhawj txhawj kuv thiab nej tseem caum caum kuv. Tej thaum nej nrhiav tsis pom kuv nyob rau hauv internet hauv YouTube lawm los nej tseem sau ntawv sau ntawv tuaj rau kuv hauv xov tooj, hauv WhatsApp thiab hauv Facebook hais tias tij laug yog ua li cas rau koj tshooj YouTube lawm ho tsis pom koj lawm, peb nrhiav tsis tau koj lawm no na yom. Ces twb yog kuv tus YouTube raug me ntsis teeb meem es kuv tseem muab ua hloov dua laj npaum tshiab lawm xwb na. Es kuj ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg cov uas nej txhawb nqa kuv thiab caum kuv ua ntu zus los txog hnub no. Kuv tseem tshuav ntau ntau cov nkauj uas yuav coj los ua rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib nkauj tu siab nkauj lom zem lawm yav tom ntej thiab na yom. Es tshwj xeeb tshaj plaws hnub no kuj yog ib hnub zoo, peb sawv daws tuaj ncig ua si nyob rau ntawm roob Phu Huam Lub nyob rau hauv nroog Moos Cab na. Kuj tuaj tus ntawm no yog tus tub hu nkauj Keeb Kwm Lauj na yom, Keeb Kwm Lauj. Ho tus pem no yog tus tub hu nkauj Hmoob Yaj na. Ho tus nyob ntawm kuv ib sab ntawm no yog uas tus kwv Mas Vaj na yom. Es peb sawv daws kuj yog tuaj ua si, tuaj lab npais a lus ua si yom. Tej pab niag hais tias kuv nyuaj nyuaj siab ces coj kuv tuaj ncig ua si kom siab nqis na. Es kuj zoo siab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav caum peb sawv daws los na. Txuas ntxiv no kuv yuav coj peb mus ncig saib chaw ua si nyob rau ntawm uas nroog Moos Cab ntawm no hais tias zoo nkauj npaum li cas na. Tam sim no peb nce tuaj txog rau puag saum lub roob siab tshaj plaws na. Lub roob saum no zoo nkauj tiag tiag. Sab tom no yog sab ncaim mus rau puag tom Thooj Hav Thooj Khu, sab ncauj ke tuaj tod lawm. Ho lem los mus rau sab puag tom no na yom, yog sab los mus rau tom nroog Moos Cab. Nroog Moos Cab nyob rau puag tim cov qab hua dawb dawb puag tim no. Peb tuaj pw tsev so puag tim no na, peb mam li caij tsheb tuaj nres rau puag hauv qhov uas cov tsheb nres dawb vog puag hauv no. Peb mam caij tsheb tuaj nres rau hauv no na yom, ces peb mam li nce los rau puag saum roob no. Siab thiab deb kawg kiag tab sis mas zoo nkauj zoo ua si dhau ces deb npaum cas los peb taug ko taw puag hauv tuaj li na. Tsim no peb ua si puag saum roob no tas ces peb ho yuav nqis los mus rau puag hauv tiaj hauv nra na. Ntxhab tiag tiag thiab nqis hav tiag tiag na, nqis saum no los na. Peb los noj tshais na, kwv Mas Vaj thiab Keeb Kwm nkawd hais tias kom peb los noj a has Suav no yom, noj a has Suav thiaj qab rau qhov hais tias peb tsis tau noj tshais ces peb mus ua si ib tag kis no tshaib plab thiab ces kom los noj a has Suav thiaj tsim nyog no. Ces peb tab tom los xaj a has Suav noj. Cov a has Suav no qab kawg na, noj tau tsau kawg li cov no. Qab kawg cov no. Qab tiag. Muab qe kib, noj qe kib xwb. Sab Nyab Laj thiab sab teb chaws Suav ces lawv noj tsawg. Peb teb chaws Nplog peb noj tsawg thiab diav ua ke na. Tom Nyab Laj ces thiab tom Suav ces noj tsawg thiab, noj tsawg thiab haus cawv na. Peb los txog ntawm Vaj Nab Khiaum na. Qhov chaw ua si no kuj yog qhov chaw ua si zoo nkauj kawg thiab, vim yog muaj roob pob tsuas nyob thaiv rau ob sab zoo nkauj kawg nkaus li. No kuj muaj choj hla choj. Tus choj no lawv ua hla dej mus rau sab tim lub hab a has sab tim no. Pab niag tseem los thaij duab ua si ntawm plawv choj ntawm no na. No yog peb Hmoob. Pab niag tias pab niag thaij duab ua ntej tag tseg kuv no, mam li los thaij lawv qab tsis ua cas na. Peb ua si qhov no tas ces tej zaum peb yuav mus rau lwm qhov, yog tias peb tsis mus ces tej zaum peb kuj nqis rov qab mus rau puag nram Vias Cas lawm na. Rau qhov tias peb tuaj ncig ncig ib hnub no ces ncig txhua tej niag chaw ua si nyob rau pem no thiab. Ces tej zaum peb ua si ntawm no tas ces peb yuav nqis rov qab los mus rau Vias Cas na. Tej no yog chaw ua si, chaw zaum. Ho tus dej no mas lub caij uas lub caij tsis tau los nag mas nws tab tom ntws tsis loj tsis me, tab tom ntws zoo zoo nkauj xwb na. Lub no caij ntuj nag lawm ces tus dej loj loj lawm ces tsis tshua zoo nkauj heev lawm. Ho sab tim no ces yog roob pob tsuas, roob pob tsuas lawm xwb na yom. Tim no ces yog kev tsheb thiab ntug pob tsuas no rau puag pem, puag pem hauv pem lawm xwb na. Los txog ntawm no lawv ua ib qhov chaw ntaus npub yom, ntaus qe hlau. Ces kwv Mas thiab Hmoob Yaj thiab Ntsuag Nas lawv los ntaus npub ua si ntawm no ib pliag tso los na. Pab niag no ntaus npub kawg kawg thiab na. Ub, yus luag ti na, ntaus lawv zoo kawg yus luag ti. Tawm lawm mas tsis tau laiv. Hmoob tseem laiv os. Tsis tau laiv thiab. Tsis tau laiv thiab. Ub, kwv Mas swb, Hmoob laiv ib lub lawm. Hmoob laiv ob lub kiag os. Kev npau tas yog Hmoob Yeej na, ces kwv no, kwv Mas los kev seb puas tau. Hmoob rov qab tau dua os. Tsis tau laiv thiab. Hmoob tseem laiv ib lub. Hmoob laiv ob. Ub, kwv Mas swb Hmoob ob game na. Game txuas ntxiv no seb zoo li cas na. Pib dua tshiab num. Ub, qhaub laiv zoo kawg na. Tsis tau laiv os, Hmoob tseem laiv thiab. Ub yog, swb Hmoob peb lwm kiag na, yog swb zaum no. Hmoob laiv ob lub. Hmoob laiv peb lub. Ub, Hmoob Yeej mas peb zaug nkaus. Hmoob Yeej mas peb zaug nkaus na.